Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu hi karhi hi langutisela mpfula leyi nga ta ya mahlweni ehenhleni ka tiko hinkwaro ri na mpimo 8 wa percent etindhawini to tala, kambe loko hi langutisa le a n'walungwini yi ri na mpimo wa 6 wa percent yi karhi yi xaxamela xikan'we na loko hi langutisa ri hlangutini ra le vuxeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku mpfula yi karhi yi xaxamela loko hi langutisa le rihlangutini ra le dzongeni yi ri na mpimo wa 30 wa percent xikan'we na 60 etindhawini tin'wana, kambe loko hi fika exikarhi ka tiko ku yisa le avuxeni mpfula yi karhi yi angarhela ehenhleni ka swifundzha leswi hinkwaswo. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukise etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa madyambu ya namuntlha ku ri na swilemukiso swa mpfula ya tilo leri nga ta ri karhi ri dzindza swinene ehenhleni ka tindhawu letiya hinkwato xikan'we na nkhukhulo wa mati wu karhi wu languseriwa endhawini letiyani. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tihlayisa, kambe ku ri na moya lowu nga ta wu karhi wu hunga hi matimba swinene loko hi langutisa le dzongeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukise endhawini teto. Kambe siku ra mundzuku mpfula ya tilo yi karhi yi ya mahlweni yi karhi dzindza ngopfungopfu exikarhi ka tiko ku yisa le edzongeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tihlayisa, kambe loko hi langutisa le endhawini leti ta Upington ku ri na ritshwa leri nga ta ri ri kona. Hi kombela vanhu hinkwavo mi hlayiseka endhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya swifundza, hi sungula hi Gauteng ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe ku horile. Vereeniging yi ri ka 20 wa degree, Johannesburg 20, loko hi fika Pretoria yona yi ri ka 24 wa ti-degree. Loko hi fika a Limpopo mpfula yi angarhela xifundza lexi hinkwaxo, Polokwane yi ri ka 25, loko ya fika le a vupela dyambu Lephalale yi ri ka 28, kambe Tzaneen 25, loko hi fika Giyani na yona yi ri ka 27 wa ti-degree. A hi fikeni kona Mpumalanga hi tsundzuka leswaku mpfula yi ta angarhela xifundza lexi hinkwaxo, kambe ku horile. Secunda yi ri ka 20 wa degree, Carolina 22, loko hi fika Skukuza na yona yi karhi kufumela ka 28 wa ti-degree. KwaZulu-Natal ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza, kambe karhi ku kufumela. Durban yi ri ka 26, Ladysmith na yona yi horile eka 21 wa ti-degree. Eastern Cape mpfula yi angarhela xifundza lexi hinkwaxo, kambe karhi ku yisa Cradock 36, loko hi fika eSlanden 27 wa ti-degree. A Western Cape na kona ku na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi, kambe karhi ku kufumela. Clanwilliam 25, Cape Town 26, loko hi fika Mossel Bay yi ri ka 25 wa ti-degree. Kambe loko hi fika a Northern Cape kona ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, karhi ku yisa Upington 36, Sutherland yi ri ka 24 wa ti-degree. Free State na yona ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe ku horile. Sasolburg 22, loko hi fika Bloemfontein yi karhi kufumela eka 28 wa ti-degree. Loko hi fika kona a North West mpfula yi angarhela xifundza lexi hinkwaxo, karhi kufumela. Rustenburg 26, loko hi langutisa Bloemhof 29, Mahikeng 26, na yona Tosca yi ri ka 29 wa ti-degree. Kavula hungu ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.